进度随给人生多年呐，特别来给这部特别说，提起受了破讲没给来，南洋米起给些老林。The bitter types of suffering we must face are but the echoes of a past disgrace. Though life may drift through perils dark and deep, the righteous heart its sacred vow shall keep. Chỉ đến khi mi suy bề tu nên na song ni, nguyên chế chế bề đi bề chế phu yin, kỳ định tham gia là cứ chế yu bề, đi bề cứ sang na niệm ba tu tu nên yong gu, ngan suy lúc thì yi là giang nè, 균 tu rang khi ngọc thảo, chế ba suy sinh song gu. Rang ni là niệm các chế về các nghe chế giáo, nam yang xem là địch sinh mi giáo thang, nô chuyên mi so à, rang khi xem sang bu tiến步xuân nè, kỳ về chop su kỳ gu. All unbearable pains in this world are retributions for past misdeeds. Every act of good or evil bears its fruit. Sowing a wicked seed inevitably yields a harvest of suffering. We must keep this truth at heart and displaying our conduct daily. Even when facing perils that threaten our very survival, we must never harbor malice or commit wrongs, but instead steadfastly pursue the path of goodness and refuse to betray our moral integrity.